Şhedû en la îlahe îllallah. Şhedû enne Muhammeden Resulullah. Şhedû enne Muhammeden Resulullah. Hey ala salat. Hey ala salat. Hey ala felah. Hey ala felah. Allahu Ekber. Allahu Ekber. La ilahe illallah. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. نشهد يا رسول الله أنك قد بلغت الرسالة وأديت الأمانة ونصحت الأمة وكشفت الغمة وجاهدت في الله حق جهاده حتى أتاك اليقين من ربك، فصلوات ربي وسلامه عليك وعلى آلك وأصحابك ومن اهتدى بهديك واستنى بسنتك إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها وهو خير الوارثين. ثم أما بعد، قال خشكو برا البراهية هي مش خدي تعالى أوه رب العالمين رحمة مودي بابت مو كسكارت مو هالكسك حق السر مهابيتن يا ربي تهم ياش أهل رحمة خو حسب بكي. يا ربي هر كسك رزقي بي طنقافت رزقي بي برفره بكي. يا ربي هر كسك نساخ بزيترين وقت شفا وسلامتي بوي فريكي. يا ربي هر كسك برف دلوفانيات هات يا ربي تب دلوفانيا خو رحمة خال قلبكي وأهلي بحشت حسب بكي. يا ربي هر كسك يشما توشي بلا مصيبتك بيتدفي دنيا دا يا ربي توي بلا مصيبته بزيترين وقت السراكي يوسفكي وخير دنيا وقيامتي برزقي بكي. يا ربي مو عيال وذريتي مبري مبدأ ريكا خو ريكا راس ريكا إيمانه كو أم الدنيا دا وقيامتي دا مفاجئ ببينين. قال لي خش كبرا خطبة شوي دا ما بحثي هندي كر هندك خال وهندك نيشان وهندك صفات يت بندوارة رب العالمين عبدت خدي تعالى وكي رب العالمين قرآن بيروز ذات بيشتمل سورة الفرقان دا وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكانوا بين ذلك قواما. حتى تجهت هندك وخدي تعالى بيجيت أولئك يجزون الغرفة بما صبروا. عندك أخلاق، عندك مواصفات، عندك خال ونشانة إنسانة كو مستحقي و خالي بيت، مستحقي و درجة بيت و بلي بيتن كو بيت عباد الرحمن كو بيت إيكشوانا أويت عبدينيا خدي تعالى بكن نه عبدينيا چه تشتي ديتر بكن. جاد خطبة چي ديما بحثي هندي كر ما قوتي يمشون على الأرض هونا، يعني إنسانك يشكستية يشخب شرمة مزناطي الدفنينة كبر وغرور الدفنينة خوش خلكي بالانترنا بينيت بلكي تخوكي خلكي خركي بينيتن أو نعمة خدي تعالى برزقوي كرين بوان نعمة نافرحيتن وتبينيتن شكو رب العالمين أو نعمة الجل كري أجر عقلك دابيته أجر ذريتك دابيته أجر بنا مال دابيته أجر مال و سامان دابیته پوی تشتی خوش خلکی فرقتر و مستر نابینیتن آهاش بر هنده ایکی شوان خالا مگوت او کو انسان عبد خود تعالی دا خسر خلکی دیتر عبد دیتر مزر ناکد دی و اذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. سلاما يعني نه الضرر التتكم و نه آخفتن التضرر المتكن. يعني دائما انسان عبد خود تعالى يلمرتبه كا بلند ناهت مرتبه وان جاهلا اوید کم ناهت خاره آهاش بر هنده هکه خو ایک خلطیه که جیل گل بکد. Neheqiyekê jî li gel biket, axiftineka nexweş û neşirîn jî bêjtê, ji wî astî, li wî mustewayê ew ê ew tê de nahête xwarê. Ji ber hindê qal û selam e. Yanî em em ji hewa bi selamet în çunku em ne li mustewayê hewa ne û em jî xwe naînine mustewayê hewa. Yanî hîn jî yanî wê hizirê neke ez ê xwe înme rêza te. Însanê îmandar ah ev du xal e gelekî girîng in li dev. Xwedê Teala ji ber hindê were sehkê li dîv da jinê Rabbil Alemîn bêjîtin wellezîne yebîtûne li rabbihim succeden we qiyama. Yanî behsê nivêjê û taet û îbadetê şinê ewelen behsê exlaq û rewiştî diket. Û lewa jî Pêxember aleyhi selatû weselam dibêjît înnema bu'îthtu liutemmimel exlaq. Û lewa Xwedê Teala methê Pêxemberê me silavê Xwedê Teala ser bin bi çi diket? Bêjtê we inneke leala xuluqin azîm. Îmam Xezalî rehmeta Xwedê Teala lê bîtin. Wextê tête ber van, wextê tête ber van ayeta we îbadur rahmanî lezîne yemşûne alel ardî hewnen çi dibêjîtin? Dibêjîtin femen uşkile aleyhî haluh felyu'rid nefsehu ala hâzihil ayat fewecede cemî hâzihis sifat alametun ala husnul xuluq ve feqdi cemî'eha alametun ala sû'ul xuluq ve wucudu ba'diha dûne ba'd yedullu ala ba'din dûne ba'd felyeştegil bi tehsîl ma feqedehu ve hifzi ma wecedehu. Îmam Xezalî dibêjîtin, Ewê divêtin sehkete xwe, rewişt û edeb û exlaq çend nêzîkî Pêxemberî eleyhî selatû weselam, çend misteheqî hindê ye bîte bendewarê Xwedê Teala, gotî bila sehkete van ayeta. Evan ayeta sehketê. Ev exlaqê van ayeta da sehketê çend nêzîkî wî ye? Eger ev sifete hemî dev bin mena wê însanekê Xudan rewişt û exlaq û yê baş e. Eger ev sifete li dev nebin mena wê ew însan wel'iyadu billah Xwedê Teala me hemiya parêzîtiyê bê rewiştê yê bê exlaq e. Exlaqiyatê di Qur'anê Ferqi niş wextê em însan heger dehmen pîsêkê bike tiştî em bêjin filan kes bê exlaq e. Bes exlaqê Qur'anê ew e. Ew ê direwê diketin mena wê kêmasiye kal dev. Ew ê xiyanetê diket kêmasiye kal dev. Ew ê ew ê nezerê diket kêmasiyekê li de. Her yekî ka çi new'ê xeletiyê û bêedebiyê iç wan sifatê di Qur'anê dibêjte me wextê jê dîr kevîtin Mena wê exlaqê wî ye. Ji ber hindê Îmam Xezalî dîma dibêjîtin eger hindekî li dev bin hindek nebin, ew ê li dev bila parêzît û ew ê li dev ne bila şûr ser biket, wan jî li dev xwe peyda biket. Eca ji ber hindê gelê xişk û bira gelek geleka fere li gel van exlaqa li van rewşta em gerhîn û lê bigerhîn ka em xudanê xwe û van tiştayne an ne. Ji ber hindê sifeta dîv de Xwedê Teala çi dibêjît? Wellezîne yebîtûne li rabbihim succeden ve qiyame. Mebît wekî yanî êkiş lugewiyet zimanê erebî dibêne Ezzeccac dibêjîtin bate reculu yebîtu îza edrakehu leyl name ew lem yenem. Bêjîtin yanî ew kesê şev ser da biçît bin vîta nenivîtin Dibêjîtin yebît yanî ew wekî Xwedê Teala dibêjîtin yebîtûn yanî timîn ne hişyar yanî şevê diveheyînin bi şevê taet û îbadetî diket ev mirov e. Xwedê Teala çawa wesfa wan ketin dibêjît ellezîne yebîtûne li rabbihim bo kesekê dî ne. Ne ji ber heleqekê, ne ji ber telfizyonekê, ne ji ber jinkekê, ne ji ber hevalek û dostekî, ne ji ber dîwanekê, ne ji ber yariyekê, ka ji ber çi tişta însanê dimîn te hişyar, ev new'ê mirova yebîtûne li rabbihim. Ne ser whatsappê, ne ser înternetê, ne ser çenala, ne ser geymê, ellezîne yebîtûne li rabbihim. Bo Xwedê xwe. Xas, bes bo hindê, inyeta wî bes ew e da Xwedê xwe ji xwe razî ketin. Çend dişme rojê saetekê bi şevê dete Xwedê xwe. 5 deqîqa ji wextê xwe dete Xwedê xwe bi şevê. Çend dişme heftiyê carekê saetekê ji wextê xwe bidete Xwedê xwe. Xas bes li Rabbihim. Heyvê carekê. Ah eve geleka girên ji ber hindê ellezîne yebîtûne li rabbihim bo Xwedê xwe ne çi inyetê dîtir. Ah ji ber hindê Xwedê Teala behsê qiyamul leyl kir, behsê nivêja yê ti rojane nekir. Û me'l ilm nivêjê ti rojane gelê xişkibira gelek girîngtirên şev nivêja. Çiku pisyara pêxemberî hate kirinê aleyhi salatu vesselam gotê eyyus salatî efdal. Gotê eyyus salatî ew kîş nivêj bi xêrtir e û bi qedirtir e û bi bihatir e li dev Xwedê Teala da mirov vê îbadetê biket. Gotê qiyamul leyl بعد المفروضات بعد الصلاة المفروضة أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم حديث دا پیغمبر عليه الصلاة والسلام بيجيتن ئەو شەڤ نڤێژ گەلەکێ بخێرترن پشتی هەر پێنچ فەرزا. فەرز ئش هەمیا بقیمەتترن و بقەدرترن و باترن. پشتی هنگێشنی شەڤ نڤێژێ تهێت. بەس خودێ تەعالا لڤێرێ بەحسێ وان هەر پێنچ فەرزا نەکرد بەحسێ شەڤ نڤێژا کرد. والذین یبیتون لربهم سجدا وقیاما. ژبەر چ چکو بشەڤێ نڤێ پرۆژێ هەکە ئەز پێمە مزگەفتێ ئیحتیمالە ئەز بێهێم دا خەلک بێژێت وەڵا ئەڤە ئەهلێ مزگەفتێیە. نوێژێت خۆ بجماعەتت کەت ئنیە تەبعەن یا دلێ مروڤی دا من شولە بخەلکی نیە چ بەس یعنی احتیمالە ئێک هەبیت بوێ ئنیەتێ بکەتن دا خەلک وی مزگەفتێ ببینیتن دا باوەری هەبیتن ڤی مروڤ بێژ وەڵا ئەڤە ئەهلی مزگەفتێیە باوەریا من پێت هێت احتیمالە ئینسانێک هەبیتن وەلە ان شاء الله خودی تعالی مەمیا پارێزیت بەس خەلکێک احتیمالە هەبیت بەس ئەوێ بشەوێ طاعەتیت کەت کەس وی نابینیت احتیمالە خۆ دایش بن دحێفکە خۆ دەرکەویتن کەسێ ئاگەشوینین احتیمالە ژنکاوی ژی پرەغ ڤە یا نڤستیە خڕخڕەوێ ئاگەشوینینە ئان زەڵامی خڕخڕەویە ژنکات ڕات بیت و شەڤ نڤێژات کەت ئاگەش ئێک و دونینە یعنی بەس ئەو خودێ خوەش بەر هندێ یبیتون لربهم خودێ تعالی چکو صفەتا ئیخلاصێ دێ تێدا پترتر هەبیتن. چکو هەکەش بو خودێ نەبیت چ ئەگەرێ دیتر نینن ئەف ئینسانە ڕابیتن. ئاهش بەر هندی خودێ تعالی بەحسێ وێ کرد. ابن عباس چت بێژیت؟ یعنی شەڤ نڤێژ گەلی خشک و برا نە ئلا ئەوە توش نڤێژا عەیشە ئانش نڤێژا مەغرب حتا نڤێژا سپێدێ نەنڤی ئان فترەکی بنڤی وشتنی ڕابی یعنی ئەڤە تەفسیلە فقها ئەو ئەوێ دیە کیش کویا بخێرترە دێ بێژنەتە ئەڤە بەس نە شەڤ نڤێژەوە خودی تعالی بەحس ژێت کەت و پێغەمبەرێ مە صلوات خودی تعالی سەر بن ئەوە ابن عباس بێژیت من صلى ركعتين أو أكثر بعد العشاء فقد بات لله ساجدا وقائما. بێژیت ئەو کەسێ دو رکعەتا پشتی نوێژا عەیشا بکەت دو رکعەتا پشتی نوێژا عەیشا بکەت خودی تعالی دێ ویشوانە حسێب کەت الذي بات لله ساجدا وقائما. یعنی کێمترین تش دو رکعەتن کیشمەیە نەشێت وێ عیبادەتێ بکەت دو رکعەتا پشتی نوێژا عەیشا بخوا بکەت بوێ ئنیەتێ دا خودی تعالی ویشوانە حسێب کەت ئەڤێت ئەو شەڤ و ئەو تاعەت و ئەو عیبادەت هەمی بووی هاتیە نڤێسین. هەر هوسا عالمێکی دیتر الكلبية ناوێت بێژیت من أقام ركعتين بعد المغرب وأربعا بعد العشاء فقد بات ساجدا وقائما. يعني نه إلا تشوي خركي دو ركعت بن چهار ركعت بن شش ركعت بن هشت ركعت و چند شي طاعتي وعبادتي بكي بك. مش بر هندي جي خدي تعالى بيشتا پیغمبر ما عليه الصلاة والسلام يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. خدي تعالى بداية دعوتي أمر پیغمبر متكت محمد صلى الله عليه وسلم بيشتا يا أيها المزمل قم الليل شف طاعتا شفي چوكي وينينه شبر هندي قالي خشكو برا خدي تعالى بري مدتين بيشت أخلاق إيمان داري أخلاق إنسان مسلمان إيكش وان أخلاقات فيت افتشتل دف هبي اف طاعتل دف تبي اكد تشبي چی نبی توی وصیایی تو خدانشولی تو قطابی که تا چو شلوخ اویدی هنه مشغلت الدنیای دو رکعتاش خانه که پشتی نویجه عیشا پوی اینیتی کو شف نویجن کم کم دو رکعتا بخوابه که دا خودی تعالی تشوانا حساب کتن اوید يبيتون لربهم سجدا وقياما. دات اف اخلاقه الدفته هبيت اف توره و ادبه خودی تعالی الدفته پیدا بکد داد تو شوانا حساب بی اوید خود عبدت خودی تعالی نه عبدت کسی که دیتر. شبر هندی اگر تو بشی خودی تعالی امر پیغمبری مد کرد بشته یعنی مزمل قم الليل الا قليلا. اغلب شوی کم تینه ها نصفه آن نیوکاوی او انقص منه قليلا آن پیچه کش نیوه کمتر او زد عليه آن پترتر ورتل القرآن ترتيلا. پیغمبر علیه الصلاة والسلام هو عبادتت کرد. پیغمبری علیه الصلاة والسلام هند شف نویجت کردن حتی پیتویت ورمتن. عایشه دیکا ایمان در دبشتی یا پیغمبر خوده. Tu êkî pêxemberê Xwedê Teala yî. Ya dîtir Xwedê Teala qed ğeferallahu leke ma teqeddeme min zenbike ve ma teexxer Rebbil Alemîn gunehê te hemiyet ğefirandîn. Boçî vê zehmetê tu bi xwe çê dikey? Gote ya Ayşe ma ez şukra Xwedê Teala û supasiya Rebbil Alemîn nekem ser wê nimetê ewa bi rizqê min kirî. Ev nimetê li gel me hemiya kirîn gelê xişû me istiheqê şukrê nîne em şukra Xwedê Teala bikeyn. Çend xelk evrûke heye di vê sermayê de agir nîne di mala xwe de. Neşêt mala xwe germ biket bo eyalê xwe. Min û te elhamdulillah ewa heye. Çend de heye ronahî nîne di mala xwe de evrûke min û te ronahî heye. Çend hene ban nîne li hindav serê wan min û te baneke heye li hindav serê me. Çend ji wana heye şûl û kar nîne bişên rizqekî bo eyalê xwe bînin, min û te ew heye. Ev e hemî misteheqê hindê nîne em şukra Xwedê Teala bikeyn, van du ruk'eta bo Rebbê xwe bikeyn. Aha ji hindê gelê xişk û bira gelek geleka fela. Exlaq û rewiştê Xwedê Teala daye pêxemberê me Muhemmedî sallallahu aleyhi ve sellem û emrê me îmandara kirî em wî exlaqî wî rewiştî li dev xwe peyda keyn. Îca tiştê can xwe sekê Xwedê Teala dibêje yebîtûne rabbihim succeden ve qiyama. Taban اغلب مفسر وقتی te سجود وقتی تو چه قائم وقتی توش پیر و تراوستی. Ez gelek carê Xwedê Teala gelek peyv wextê danandîn illa manaya bû hey. Yani qaim ne bes bûyî hêt evê rawastiyay. Evê bi emrê Xwedê Teala rad bît dibijnewî jî qaim. Ewê xizmeta xelkî diket û yanî wextê tu şev û rojê di xwe we lê bikey ku di xizmeta xelkî de bî rêka xelkî ron bikey berê wan deye rêka baş û rêka rast û ji rêka xirab deye deye paş ew xir bû te bi qiyam hisêbe wê gavê. A şindê gelê xişk û bira bi wê mena berfireh tê bike Xwedê Teala wisa seh ke çunku ew tiştê te di xêra xelkî de hebîtin Xwedê Teala pêtirtir hejê diket. Ji ber hindê pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem bêjte me yanî wesfa hindê îbadet û taet. Taben her nivêjeka tu di mizgefta pêxemberî de bikey bi hezar nivêja ye. Her nivêjeka wêrê bi hezara ye. Heke nivêja bi cemaet e 27 a 27 fî hezar ev e 27 hezar. Her nivêjek. Dibêjîtin le en emşiye fî hacetî exî eger ez Mihtaciya birayekî xwe yê bisilman biçim, harîkariya wî bikim, mihtaciya wî biqetînim, guhê xwe bidem. Hindek carekî heye bes hez ket êk hebît guhê xwe bide tê da nexweşiyêt xwe evê dilê xwe da bîn te der. Dibêjîtin eger biçim saetekê xeyrun lî min en e'tekife fî mescidî hada şehr. Bo min geleka bi xêrtir e ji hindê ez heyveka kamil. Yanî tu hizir bike heke heyveka kamil bes tu her pênc ferza bi cimaet bikey. Her ferzek 27, 27 fî pênc û şinî ewê ew ka dê çend derkevît fî sîh bike dê çend xêr jê çêbin. Heke tu saetekê nîv saetê li gel birayê xwe yê bisulman biçî mihtaca wî biqetînî hin xêr û ecr û thewab dê bo te hête nivêsîn. Ca Xwedê Teala a ji ber hindê wesfa wan diket yebîtûne li rabbihim succeden ve qiyame. Ji ber çi? Wellezîne yeqûlûne rabbena isrif anna ezabe cehennem inne ezabeha kane garama. Xwedê Teala êkser çi dibêjîtin? Bêjîtin bo çi? Bêjîtin çûku ev mirove Tirseka dilê wan de. Wekî Xwedê Teala wesfa îmandarî diket, wesfa bisilmanî diket. Boçî ebdîniya Xwedê Teala diket? Ha? Yebudûnenî xewfen ve tama. Du tişt in. İnsan ji tirsa, tirsê Xwedê Teala de û ya dî temaît ew tiştê Xwedê Teala bo ebdê xwe amade kirî. Tirs ne bes ew tirsa ez ji ezaba wî bitirsim. Eş gelek cara mirov ji hindê tirsîtim çîte def êkî gelek hejê diket û gelekê bi qedre û bihaye li defî şerim biketin bi çîte def tirsî bi çîte def qusîriyet wî diyar bibin li defî şehmizar bibîtin. Ev ev tirsa ya şemiya meztir e. İnsan biçîte def Rebbê xwe roja qiyametê Xwedê Teala inşallah me hemiya parêzîtin û sitare ket. Wextê ebdê xwe tî biştî ya ebdê min bîra te û filan gunehê têt, bîra te û filan xeletiyê têt, ah mirov şermê wê, ah tirsê wê rojê de mirov mewqifekê hosa pirawestêt, ah ew tirsa şerm ya ji ezaba cehenemê jî meztir. Tu beramberî xaliqê xwe evê erd û esman danandî. Evê hemî tişt bo me musexxer kirîn û hemî ev nimete dayne me, roja qiyametê bêjtiya ebdê min ev nimete hemî li gel te nekir, bela ya Reb. Te çi li van nimeta kir? Te ev gunehe pê nekir? Belê wela ya Rab. Te filan xeletî pê nekir? Belê. Ah ew ew tirs geleka mezin e. Tirs ne bes ew e tirsa ezabê û cehnemê û agirê cehnemê û dê çawa pê ezab bim, bes ew tirsa beramberî Xaliqê xwe birawestim û hisêbê li gel min biket û gunehêt min bînte pêş çavêt min û xeletiyêt min û ew bê rewişt û bê tûreyî û bê edebiya min kirî dinyayê de ah ew musîbeteka mezin e. Aha ji ber hindê Xwedê Teala wesfa wan diketin والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم ان عذابها كان غرا ev ezabeya şemiya nexweştir e. Ji eger ezabeka hissî bîtin hûsa an ezabeka bedenî bîtin ku cehnemê de ev însane ezab pête dan ev tirse geleka fere însanê îmandar ev tirse li dev hebin. Şerim biket dev xaliqê xwe rawestitiye şehmizar Û bi tirsî tim kevte tu wê ezabê de û temaî tu wê beheştê wê xûşiya Xwedê Teala bo ehlê îmanê hazir kir. Ji ber hindê êkî ji sifetê di van dua ji Xwedê xwe dikin ku Xwedê Teala wa ji wê agirî biparêzît. Ji wê şehmizariyê biparêzît beramberî Xwedê Teala bi rawestin şehmizar Wellezîne yeqûlûne Rabbena srif anna ezabe cehennem inne ezabeha kane ezaba cehnemê yanî xurm yanî heke êk kevî te di bin Êkî bikujîtin xurme ser, êkî kuştî dê beramberî wê hête kuştin. Malê êkî xariye tivêt wî malî bizivirîn teve. Heve Xwedê Teala dibêjîtin inne ezabeha kana xerame. Beramberî ew tiştê te kirî dinyayê de. Ka me çi kiriye di vê dinyayê de? Beramberî hindê Xwedê Teala dê ezab ded vî însanî. Eger tewbe neket û li xwe nezivirît û îstîxfara neket Û ne sehketê ka çi tişt kiriye ji ber hindê Xwedê Teala dibêjîtin, Inne ezabeha kane gara beramberî ew fi'lê tu wî însanî kirî. Ji ber hindê gelî xişk û bira daîmen Quran jî û Pêxember aleyhissalatu vesselam bêjte me, Wetbe'is seyyi'etel hesene temhuha innel hesenat yuzhibnes seyyiat. Ekser eger xeletiyek gunehek min kir, ekser xêrekê, qenciyekê, başiyekê bike. Heta eger berî nike me carekê got, il tu her wî cihê min guneh kirî cihekê xêrê bikem, tiştekê baş bikem, da beramberî wê guneh eger ew erd wê rojê şehdeyê ser min bidet ku min xeletiyeka ser kirî, nefsa wî erdî dê şehdeyê jî bo min det ku min ew başiya kirî. Eger pê min çi bîte cihekê xelet bi wan piya biçime cihekê baş jî da ew beramberî êk û du pirawestin. Innel hesenat yuzhibne seyyiat. A ji ber hindê xurmit ezabê da ku beramberî ew fi'lê te me kirîn di dinyayê da. Da ez divê tewbe û îstîxfarê ji wan guneha bikem û hewl bidem tiştê baş bikem da tûşî wê ezabê, wê nexweşiyê, wê tengaviyê nebim. Ewa Xwedê Teala behsê wê diket, Inne ezabeha kane gerama, inneha saet musteqerren ve meqama. Ew cih, ha, inneha saet musteqerren ve muqama. Ew cih, cihekê gelekê nexweş e, cihekê gelekê dijwar e, cihekê gelekê ezab e. Ji ber hindî tivît însanê bisilman kesê ji me cehnem nedîtiye. Kesê ji me nedîtiye bes Xwedê Teala wesfetiyê dibû me gotî. Bes da pîçekê bi ber hizra xwe ka ya çawa ye. Wekî hedîsa Pêxember eleyhîsselatu wesselam bêjît roja qiyametê yu'ta bi cehennem. Cehnemê dê înin weleha seb'ûne elfe zîmam 70,000 çimbilêt pê ve. Her çimbilekî jî ve 70,000 melaîket dikêşin. Bêje 70,000 fî 70,000 û melaîketun xîladun şîdad Ew melaîket in, hecmê wan ew ê di Xwedê Teala wesif kirî û Pêxemberî eleyhîsselatu wesselam wesif kirî. Ew melaîket bi wê quwetê, bi wê hêzê yê wê cehnemê dikêşin. Tesewirê bike. Çi new'ê cehnemê ye hosa? Wextê agirê wê êk û dû dixûtin. Çi agir e wesa ew ê dî kirî ku bîte egerê hindê însan bes tefkîrê te me nedîtiye bes wesfa Qur'anê ewa bo me gotî û ew tiştê pêxemberî eleyhîsselatu wesselam gotî divêt hişyarî xwe bim eger agirê vê dinyayê gelî xişk û bira peleka wî gelek care vê cigarkêşeke pela cigara wî bikevîte ser destê an agirekî tu helkey çirîskek bête vi destê min du roja cihê sotina wê êşîtin. Eve me eve agirekê çin ne beramberî agirê cehnemê ye. Meztirîn agir di dinyayê de heker hel bibîtin. Êşnî dibêjte te 70 care ve yê hatiye şîştin heta yanî 70 care hatiye sivikkirin heta însan şêt îstîfadeyê jê biketin. Pa tu tesewura wî agirî bikerê çaye? Xwedê Teala dibêjîtin efe emînû mekrallah eve çi hizir ken? Evê ev tirsa dilê danînê. Hindiyê ji xwe piştrast e. Ku Xwedê Teala hisêbê li gel xwe naket, hizra hindê naket ku Rebbil Alemîn dê van tiştê tu wî kirî hemiya în te pêş çavê tu wî. Ew hind jî nîdlê xwe yê şereza ye, wê rojê jî dê şêt fêl baziyêt xwe û bi ezmanê xwe dê şêt xwe xilas ket. Efe emînû mekrallah. Yanî hindê ji xwe razî ye, dê zanî dê çawa xwe xilas ket. Muhamiyê hindiyê bi deva ezmane çêt xwe dinyayê de ji meşakîla û ji wan ewê diya mesûliyeta xireka xwe lab detin û jê jê xwe bi jê pirevîtin. Başe roja qiyametê madey çi ket beramberî Xwedê Teala wextê hemî tişt înane pêş çavêt wî. Efe emînû mekrallah. Ji ber hindê fela ye'menû mekrallah illel qewm el xasirûn. Ewê xisaret bes. Xwe piştrast ket. Mala te rehma Xwedê Teala berfireh e. Rast e rehma Xwedê Teala berfireh e, bo ew ê misteheqî rehma Xwedê Teala. Bes ezaba wî jî ya dijwar e, bo ew kesê misteheqî ezaba Xwedê Teala. Eger tu tehdeyê li namîsa xelkî bikey, eger tu mala xelkî bixwî, eger tu xedrê li xelkî bikey, tu xeybeta xelkî bikey, tu bêbextiya bi xelkî venî, Xwedê Teala çawa te efî ket? Ev heqê xelkî ye, divêt ew xelk te efî ketin. Aha ji ber hindê gelê xişk û bira gelek gelek kafer e, em hemî wî tiştî bizanê. Ji ber hindê wekî me gotî temaî di beheştê de û umêd ku Xwedê Teala rehmê bi me bet û tirsa cehnemê di dilê însanî de bî dê mirovî bete beheştê. Di hedîsekê de Pêxember eleyhîsselatu wesselam bêjin Enes ibn Malik dibêjîtin Pêxember eleyhîsselatu wesselam em li gel bûn çû def êkî yê di sekeratê di mirinê de. Îna Pêxemberî eleyhîsselatu wesselam gotê keyfe teciduke yanî tu yê çawa nî? Qale ercu we exaf min umêda bi Xwedê xwe hey û ez ê tirsim jî. Feqala Resulullahi sallallahu aleyhi ve sellem Pêxember çi gotî? La yectemi'ani fi qelbi ebdin fi misli hadel mewtin illa a'tahu Allahu azze ve celle ma yercu a'tahu Allahu subhanahu ve teala ellezî yercu ve amenehu ellezî yexafuh. Pêxember aleyhisselam bêjîtin nîne kesek di sekeratê di mirinê a di gava mirinê de ew tiştî jê tirsîtin ev her du tişte dilê wî de kom bin illa Xwedê Teala ew tiştê jê tirsê dê jê parêzît û ew tiştê umêd hey ku hebîtin dê Xwedê Teala detê. Taben ev heke însan ehlê wan axiftina nebîtin di dinyayê de Xudanê xwe û hinde nebîtin. Ah ji ber Xudanê xwe û hindê nabît tu wê rojê de jî. Û ji ber hindê jî Xwedê Teala wesfa ehlê cehnemê diketin di Quranê de, dibêjit Hâzâni xesmâni ixtasemû fî rabbihim, fellezîne keferû qutti'et lehum thiyâbun min nârin yusabbu min fewqi ru'ûsihimul hemîm, yusharu bihi mâ fî butûnihim wel culûd ve lehum meqâmi'u min hedîd. Kullema aradû en yexrucû minhâ min gammin u'îdû fîhâ ve zûqû azâbel herîq. Xwedê Teala Behsê însanê îmandar û yê bêîman dike, dibêje Hadanî xesmanî ixtasemû fî rabbihim. Evê kafir çi lê hat? Qutti'et lehum thiyabun min nar. Cil û bergê agirî kirine ber wan. Ve yusabbu min fewqi ru'ûsihimul hemîm. Û ew çawa wextê asinî dihelînin, ah ewî asinê helandî an ew me'denê helandî di ser serê wan de bi serê wan de dikin, yusabbu min fewqi ru'ûsihimul hemîm yusharu ma fî butûnihim wel culûd. Yanî ji nav de dê dê soj jî tên û heliyê tên heta digihîte çermî. Ma fî butûnihim wel culûd we lehum meqami'u min hedîd. Û ew kê bilêt asinî û ewê dê kaçane dibêjîtin aha bi vî new'î ev mirove dihêne eşkecendan û dihêne ezabdan. Kullema aradu en yexrucu minha hindî hewl den ji wê bi derkevin u'îdû fîha. Di careka dî zivrîn nevet wê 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 ezabê de we lehum ezabul herîq. Ev new'eke Xwedê Teala wesf diketin bo van însana ev ê dîrî menhecê Xwedê Teala. Aha ji ber hindê sîfeta îmandarî ah ev her du sîfete ne. Bo ew her du sîfetê xutba çûyî wextê me got ku kibr li defînî ne tewazu'a hey. Xweştkênî tên, xweş xelkî meztir nabînî tên û nahête estê cahila her yê bilind de bi exlaq û rewiştê xwe her hosa Xwedê Teala dibêjî tên du sîfetê dîtir dibêjî tên şev nivêj û taet û îbadetê bi şevê ya li def wan. Û cehnemê jî tirsin û ji ezaba Xwedê Teala tirsin û şerm ken biçine dev Xwedê Teala û li dîwana Rebbil Alemînî pirawestin beramberî wî û gunehêt wan pêne diyar kirin. Axa ev her du sifete jî evrûke Xwedê Teala nîşa me detine di vê ayetê de ku însan çi nebîtin gelî xişk û bira du rik'eta bi şevê bixwe bike. Piştî nivêja Eyşa bi inyeta şev nivêja da tu ji wana hisêb bibî û ya dîtir hemî gava hizra xwe bike her kiryareka tu dikey cehnemê bîne pêş çavê xwe û biheştê ew kiryara tu dikey dê be te bete biheştê an dê te bete cehnemê eger rêka biheştê ye bike eger rêka cehnemê ye tewbe bike û îstixfarê bike û ji wê rêkê dîr bikeve. Aqulu qewlî hada we estexfirullaha lî we lekum festexfiruh feya fewzel mustexfirîn. الحمد لله ثم الحمد لله ثم الحمد لله وما توفيقي وما اعتصامي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب وهو رب العرش العظيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد فإن الله قد أمر بأمر عميم فبدأ بنفسه وثنى بملائكة قدسه وثلث بعالم جنه وإنسه فقال وهو أصدق القائلين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. جمع الله بيننا وبينهم في روضات الجنات. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا مريضا إلا شافيته، ولا مريضا إلا شافيته، ولا مريضا إلا شافيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا ضالا إلا هديته. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أعز الإسلام والمسلمين واعلي بفضلك كلمتي الحق والدين. اللهم من أراد بدينك ودعوتك ودعاتك خيرا فوفقه لكل خير. اللهم ومن أراد بهم غير ذلك فخذه أخذ عزيز مقتدر. مولانا رب العالمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين. وصل اللهم على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم وأقم الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. استووا، استقيموا، اعتدلوا، تراصوا. صفة خراسك رحمة الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها. يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم، فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره، ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا. إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد. أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. استغفر الله استغفر الله استغفر الله. قال لي كبر إن شاء الله رب العالمين طاعة وعبادة توحسب بكت وقبيل بكت. أو كسي بار بار داينا مزگفتي أو ورقة تكسيل ويري أو فيتن ومحتاج بيتن ما يتفرق كرين پوستای دا اوه حتی سه شنبه چهارشنبه نگشتی منه اوه ادرس ما هی چیت پیت اوه مزگفتی پسیار که دیده نوه یه دیتر جی اوه ما ادرس نه یه سرمیزل پشتی هچی حسب که چه سحکتی کالو یا وی تدایا آن نه هر حسا نساخ ما یتین دا خوازا دعایت کرد انشالله دعا هم همی پیگ و بوان آجی بکن و هر کسی که سر هزره هوا و هین بنیاسن دعا بو همیا بکن خودی تعالی شفا و سلامتی بوانا فريكت. يا ربي لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم مذهب البأس اذهب البأس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك. شفاء لا يغادره سقما ولا ألما. نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفي مرضانا ومرضى المسلمين. نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفي مرضانا ومرضى المسلمين. نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفي مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشفهم ورد لهم صحتهم وعافيتهم وردهم إلى أهلهم سالمين غانمين يا رب العالمين. اللهم آمين اللهم آمين اللهم آمين. وصل اللهم على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم. Mizgefta xwe jî bîr neke Xwedê Teala bereketê pêxte mal û eyalê te da. Do not forget your masjid. May Allah subhanahu wa ta'ala bless you and your family. Anyone who donate last year to the masjid, inshallah, the tax receipt, inshallah, we send it by the mail. You should get it by Monday or Tuesday. If you don't, come to the office, inshallah, we will print another one for you. And the one that we don't have their address, it's in the table. You can go and see if your name is there, you can take it. May Allah subhanahu wa ta'ala, inshallah, accept it from all. And do not forget your masjid.